Thaina mamangaida Kanchanpur kauba khungang amada Bhanu Pratap kauba ningthau ama palamme. Hariba ningthausi thoidokna matik mathauna leiba ningthau orebasu ahalgi matam oreklawada leibaki thauram thauda matomta pubada wajarami maramasina numit chupa sintagi polum puba hauraklamme. Masigumba ningthaugi kahatlaba maithong urubada mahaki thajana thamjaba mantri makok adudi mathamoida lona pukning penjerami. Masigi sauraba maram hairagadi ningthaudu ahal oshilaklabanina ningthauna phamliba sanagi tangbaldu mahakna nongmadi phamlagani haibagi manglandu naksilaklagani haina khanjarami. Hairiba mantri makoksi miyoi mitau yengbada yamna phajai tawbatabu mapal thongda phajarabasu phatta loksingi maramda mahaka lamba tawbinaba kanamata leite. Haidorakpa mawa haisu simbalda khoi taibudu mangai mipum khudingmakpo sumhatpa ngamba midani ningthaugi wajaba matau ururaga mahaki leimarembina nongmadi asumna hairamme. Maharaj sana haksang nungaibidabra nanai nubina uzavada nongmagi maithong maksinba uze. Maharaj na nungaitabadu singoibiyu aikhoi mayam lairibasidi. Ningthongna leimarembigi wafam tavada tapna khumlaklamme. Leimarembi thoidokpa maram amagi natte aihaki sanupa Yubaraj Kiran Pratap ki wafamne. Leimarembi ngakna khommi kari torobage aikhogi sanupa Yubarajna. Ningthongna khumlamme yengu leima aikhoi anina yumbalaba matung kaina thangdani isanupa phangjakhibado. Aikhoi anima hauzik ahal osilaklaba phauba mahakti kethokna yokpagi haunaba leibak wayan thauda amatasu khangdri aduga khangnabagi maramsu ude. Nong phunganbadagi sel chabun hapsinduna kochat chatpa koirang langduna matam manghanduna ta leithokle. Karigumba khuji khunan thokdagi aikhoi lekhidaba thoklabadi leibakse mapu padaba lamdam haibado oihuragani. Leimana khommi Maharajna takpiribadu sumdabadi natte adubu nanainubina haijaningbadi Yubarajpu ras abhishek tawduna ningthau oihallabadi masagi tawdaba yadaba oibana adumak haithoi singthorekpasu yai. Maharaj hena wabigano. Asumna ningthau amasung leimarembi masanupagi maramda kari kamdauba haiduna wari sanaringai mantri makok mirak narak yenglaga phat changsilaklamme. Makhoi anibu khurumlamme. Ningthongna mantri da hairamme. Mantri nahak lakpa matang yamna sare hei wafam khara khanadaba yadrena hei. Mantri nokphet tawna khurumme. Takpiyo Maharaj karamba wafam oibirabano nanai lejari. Ningthongna makha taraklamme. Mantri nahakna hena khanglibaduni aihak sahi yamsilakle leibaki thoram thodang purakpada pothanaba matam phauba phangkhidre. Maramasina aigi ihud ningthau oinanaba ras abhishek amatang mathangi thada pangthuk asi haibabu nahaki kari wakhal leibage. Ningthaugi wafamda mantri du mathamoida mathum marang hauraduna masagi kokyet ka semladuna harauna khumlaklamme. Iningthau nanaina khanjarambaga iningthongna takpirakpaga mapa hek sanare. Leibak ngaklon haibasidi yamna lukhrabani haijariba hiramsigi matangda khang hairaba matik saba hairagadi iningthaugi hek mathangda nanai mantri lejaribani do. Masi haiduna ikairap tawna leppi ningthongna khumlaklamme. To nahakse kayada wakhal takhrabani aina nahakpu mantri makok hablibase irai hek laina hapana tena hei. Nahakti aigi arol athu pumna makse khanglibani do. Maramasina nangonda lariba wakhal loksing pumna maksai aigi sanupa Yubaraj Kiran Pratapta ngasidagi hauna tambibagi thabakto satharo hai. Ningthau aina madugidamak nahaki lanthum pigani ko. Ningthaugi akonbagi wafam aduda mantri du makokta braja tabagumna thoklamme. Mahakna khanjarambana ama ningthauna haidorakpana ama adubu mahak thauna hanba leite amuksu hairaklamme. Maharaj ki sanaya thangbudi pangthuksage aduda aina haijaningbadi maza ibungo Yubarajti yamna nauri adumak harau mathoi kana lejasanu. Mahakna wakhal mapung phatiba phawbadi nanaina ningthau khubam asibu yazabagadi yabiroidra.
Masi haiduna lukthairammi. Mahakki wafam aduda ningthau aduna nokthoraklammi. Ha, Mantri ibungo. Nahaki phagisi kayada nungaikraba. Phagisu phagini haibabu. Aina sinaribo wafamdo pangthoklo. Thabum ama haibase khanghauroi. Ngasimak yubaraspu nahakna lamjingduna ningthau amo oibagi satnarol tambigadabani. Mantri na mapukningda khalli. Aina asukuina wazarakpagi mahai hanuba ningthausina masanupa ngarangtagi ngakha asida ningthau khubam sinakiba tarabra. Adubu aisu mantri ni aina kari toba ngambagi haibado khanghalage. Tha asigi manungda masanupa yubaraspu laikha tahanba ngamdraba mantri aigi iming hongkhrage. Mahakna mondang sanari ngai ningthongna hairakhe. Haima kari torabage mantri asanba. Lepna mangmanglabro nahakpo. Nanai ehak karisu tokjede. Yubaraspu karamna tambisigi haina khalambani. Asumna mapu manai wari lo shilli. Numitugi ahingdu mantri tumba yakhidre. Matomta ikai nungsi yanarami. Karamna ningthau oiba phangani haiba hiram asida. Nainaduna laikhirammi. Aroibada warib ama lawjarammi. Matomta noklammi. Mahaki matauda mahaki nupina hairammi. Ho kari tawbirabage. Aikoi sanakhyabo. Tumgedi haidadana amuk nok amuk kap tawlari sibo. Lai phatabaga changlabro haiba. Mantri na khommi. Karisu tawde. Aina khalibase khangningbro. Haige taw. Nahakpu karamna ningthaugi leimarembi oyan sige haibasini. Nupiduna sauna kumlaklamme. Hi saita tuka chakreda kari watano. Asibu wanedana nasana sutakini ikaise. Aibu ningthau hanubaduna pameka hairakpro. Mantri na khommi. Saroda nupi. Nangi na koksidiba. Pura phumaiga sapmane. Asingba mantri aigi nupi ni haibada yamna sanade. Aina haibadi sei. Nasabi mantri aina ningthau oirabadi. Nahaksu leimarembi oigani haibagi wani ne. Nupiduna khummi. Aduna karamba wakhalno. Mantri makok oiduna leibak ningthau na saliba nahakpo ningthau amuk oizaro hairak-labro. Mantri na khummi. Madugi natene. Aisu oininglakpado. Punsi supa hanuba ningthaugi makhada hinglakle. Haujingna masanupa yubaraski makhada amuk laigadawri. Sidabu aina ningthau oiningdrabadi karino. Mahaki nupina hairaklamme. Moi sanakhya masidi aikhoigi laibakni. Mantri asanba oiba kase kananasu phangba ngamponti. Khara penthokna hingsi kaidobage. Wakhal wangna sauna phura sagatlaga lai chakhetpina khet launa khetoi haiba wafamdo kaubinu. Asumna mahaki nupigi achamba wakhalonga asauram kaba mantriga ahing subba mariyen aduna khanaduna ahing du haukiramme. Mathangi numitni mantri makokna sanagi sel yauba sengau ama puduna khungang koina satli. Mamai thangda masak matau phajakrabi dasumati haiba laisabidu unaba laklamme. Maramdi dasumati thoidokna sung phiral sana phajabi laisabini. Khungang aduda dasumati gi phajaba mipum ayambana ngaungnai haibasi mantri na khanglamme. Amaromda dasumati hairiba laisabisi yamna lairaraba pisaba matai manaugi naitom poksabi masanupini. Asauram pame mahaki mapunsidi selna maroire khanbini. Khungang aduda pakhang kaya ama sin sinduna koinarammi. Masigi maramdi mahakna ina kaira khunba nupa pame. Tawbatabu mangonda hairakpa nupa ayambadi laire. Masina maram oiraga mayum makai panbagi wafam lapna thamme. Anau-anauba pakhang kaya koinaraga makhoidagi maral khetokpa chathokpana mahaki hainabini. Mantri makokna dasumatibu ubamaktada hairamme. Ibema dasumati hairibadubu adomla. Karigumba wafam amata tanasi haiduna lakjaribane. Dasumatina mantribu ubada haipet nakna thoklamme aduga kumlaklamme. Konungi angamba hekta takpiyo ay isamak dasumatini. Mantrina hairamme madudi thabak amakhak laire. Thabaksi nahak natana kanagumbi amatana pangthokpa ngamlaroi haibasi mantri aina khangi. Asumna hairamme wafamdu taraga amuktasu unadriba mantri ki wafamda
Dasumatina karibu origaba haiduna singnaba poklamme adubu hangjarami kari wafam oirabano aina ngamba oiragadi thawai haksang yauna angambagi mateng pangjake hairamme mantri du mirak narak kana leibage koyeng yengi mahaki khawdagi sana yauba sengaudu puthoraklaga hairamme Dasumati mantri aina piriba sana yauba sengause nahaki oijero aina haigadaba wasi munna tabiyu Laibak sigi ningthaugi masanupa Yubaras Kiran Pratapu nahakna pambai ama tawduna nungsi lang thakadabani karigumba nahakna thaurang si mai paklabadi aina nahakna haiba khudingmak pidawribani angamba hariba wafam asibu aina kamdawna haigadawribano nongmatasu Yubaras bu ukiba laite mahakna su aibu uramkhiro thabaktu aina pangthukpada araiba oiroi khanjaido Mantri na khummi Ye, madudi penamuk lai. Mahakna numit khuding, nakhoigi khundol da koiba chatpada, halakpada phawraga chatlibani. Mata chanadabagi aduk hek thengnadabani. Haujikti aina mahakpu unaba yananaba mitkupto singadawribani. Hoi, adubudi ai yazare. Aduda piriba selsibu kaya oirabano. Nungsidaba mi amada nungsi sasinabagi sumhang kumaigi maongduni aina tawgadawribase. Amaromda yum panjadibini aise sanana nungsi thokrabadi kamdauba mantri na khummi aina piribado sanagi sel yangkhaini walabasu hapkani mahakpu nahaki nungsi lang thaklaga phajinduna konungi wakhal kawhallo haibani thabung khara nahakna phajinduna thamnabadi aina ningthau oiba soidre aduga aina bu ningthau oirabadi nahakpu sel paibi nupi ama sodana mak ohendawribani Asumna, makoy ani yanaduna pangthukataba thaurang khanaba loisilamme. Numit adu mantri na Dasumati kitamag phizel iting phajaba khara piduna chalhallamme. Dasumati hanadaki masak mataw phajabi nupini. Ake amau yaksinba tashinba kharaga yawbadagi laireibaki laisanu ragum phajaramme. Keba yaba keraba matungda makhwangda asauba isingpun ama yapladuna Yubarasna lakadaba maikai yengduna leiki. Korong numitna singya thanglakpa matamda Yubaras koithuknubadagi halaklamme lambida sagol tongduna laklamme Yubaras ubamaktada Dasumati mata tawduna makhong leithek sanaduna tusilli isingpun kairamme amasung kaplamme Ima aidi loredana imana ising ai hore punsisu kaire ayo aibu khongsi teklaba zalane onthokna sunakhreda ko Mahakna kaplingai Yubaras sagol khame aduga hairaklamme Asok apanga yawbra ibema karamna tawkhribano khuttu somda piyo ai singkhachage Dasumati na khummi Yarani ai adum honajage lamlanba nasaksu khangdaba adomna aigi khut karamna pahingani ayoima yamna nare khongse Yubaras tu kari haigadabano khanglamde Tawbatabu Dasumati ki phajaba saktam amadi samna haidorakpa mawahi aduda nungsiba poklamme maramatuna haireklamme Isal ibema aibu lana lawigano ai atopa kana ama natte laibak sigi Yubaras Kiran Pratapne sumnata mateng pangjaram ki haijabani yaravadi nayum phawba thinjaram ki haibabu Yubaras ki wafam taraga Dasumati mata tawba hauраklamme Ikaina nusiminok amaga loinana kumlaklamme Haima maza ibungo Yubaras oiramledana aidi kamdawni ikaibana sire aina apangbi oikibana pangangang pangsaksak kari-karino haidokre Yubaras aigi iming Dasumati kauze Yubaras na aibu mateng pangbigi takpirakpa masimag laribi aigi damaktadi iraibak thambal satlabani khong sisu Sujinbagi saina oiramale haujikti naba phabagum tawre ai yumda chachrage Yubaras Masi haiduna phuk hagolaklaga nokphet tawduna tungmang yinglamlaga mayumda chatkhi mahakna chatkhiba maikaida Yubarasna sakna yengduna leihuramme Dasumati mayum yoroklabada hanadagi ngaiduna leiramba mantrina hanglaklamme Ibemadasu nahaki thabak kamdawre Dasumati na khummi angamba thabaksi yamna lugada khalubani
irai laina mahaki thamoi kudum chanba ngamjare mahak aibu thiba soidana mak laklagani ai khangi ado angamba seldu khara ka hapi rakho thabak mai pakhansi natrabadi ai mahakpu soiduna nusi thokhiduna masi hairaga lepkhiramme mantri na khummi ibema ai wakhal tare nahak sisu araiba nupi masadi lalamdre he chese lokshillu seljek yawba sengau amasu pirabani aduga nahakna makha tana pangthokadaba thabak to ai sinarage dasumati sel lokshilami mathamoida khalle si mangaidana sel paina bagi lambi haibada sel mayam phanglaba aduda dasumati gi imungdu khanghodana sel paikhalaklamme mapa mamana masigi maramda hanglabasu mantri makokna aikhoi gi lairaba koknenaba mateng pangbibani haina makhummi mahakna haibagum numit kharani gi manungda yubaras amasung dasumati pakhang laisa oibaki haunaba nungsi SELDA chenthaminaraklamme adubu dasumati gi thamoida yauriba tingkhangdudi samjaraba yubarasna khanglamde makhoi ani khara dagi ayuk nungthil numidang loinaraklamme mitkup amatang udawada laingamdaba haibadu chapsana oiramme numiti asum haukibana yuvaras ki ras abhishek matam yogadaba numit ninidang ngairak matamni ningthongna masanupagi hongnakliba matau ubaduda singnaba phauraduna mantri makoktu kauraga hairamme mantri yuvaras ki ras abhishek hayeng tangaire adubu mahak konungda irai leningdabagumna thengna hajilakibasi kari maramgino nahakna mahaki maramda kari hainingi maharaj karisu akaiba yaudobra khalle nanaina aina haijabaduni yuvaras yamna angang oimalle ras abhishek tawduna leibaki wayan pathapti khara adum mawat khini maraina tapna wakhal tajarakani nungsa thibigano nanaina mayok yajagani maharaj ras abhishek numitni yuvaras konung thaduk lamlaga dasumati unaba laklamme dasumati na yuvaras pu uzavada ketharaduna hairamme ai adumbu yamna thagalle yuvaras ki haidokhibo wa ngakpase nupa male ado aina yuvaras pu kaujabagi maramdi umangi kupha kauba surungda leikol ama lei haina aigi leikhidraba abokna haibirammi madugi mafamduda sanglaga sabi sanau anina pukning ani longdana sari pandom lomduna wasak paraina rabadi soidana pamu kada yawi hairammi maramasina aibu puduna mafamduda lenglusi ai mafamdo yamna satningi yuvarasna asangba sor ama hondoklaga khumme madugi wafamdu oirabadi nongma hekta sasi kaidukbage ngasidi aigi ras abhishek numitni konungda maharaj amadi atai mantri singna ngaiduna leiramlagani dasumati mata tawduna mapi sintharaduna hairaklamme khangle haujikti aina singna khibadumak thokle adomdi yuvarasni hayengdagi leibaki ningthau oikhraghani ningthau oikhiba haibasi khungangi chanu aibudi kauthokhiba haibase masana tabani iraibakta asumna lelu tamkhramale pangi thako dasumati aise itik ipa satana launam sirol khangdana aigi lejaba pumnamak kathokluba masi haiduna chut kaplammi yuvarasna themlaga hairamme nahaksi aigi thamoi masak khangdraba male nahakna yamna thajadrabadi haujikmak khonglei thuna kufa surungda chalaga sari pandom lomlurasi masi haiduna kufa surung tamna laklammi adubu hanadagi phatraba mantri makokna sarau lang thaktuna thamlamme madudi surungdugi thongjin maromda kalkut kauba mahu kallaba linjau ama konsinduna thamlammi maramasina surungdu yobaga yuvarasna mang thaduna dasumati ga loinana changsilaklamme surungi sangphamdu mapaldagi changlakpada imam mamba maramna yuvarasna udraduna linjau aduda nesillammi sauraba linjauduna yuvaras siklamme amasung pudakta sikhirammi asiba yuvaraspu mantrina lona ngabong khaw amada hapsilamme aduga puraklammi konungi lekolda hundoklamme aduga karisu khangdaba saduna kaplaga ningthauda pau tamlamme maharaj pumnamak aremba oire ngasigi nungairaba yuvaras ki ras abhishek aremba oire asi haiduna hauna mathabakta khutum suduna kaplamme mahaki wafam taraga ningthau kokchaubi karammi
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯖꯔꯨꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯔꯣ ꯔꯥꯖꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯐꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯦꯡꯖꯦꯜ ꯀꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯟꯗ ꯄꯔꯕꯠ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯃ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯥꯟꯗ ꯄꯔꯕꯠ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯁꯥꯏ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯗ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯩꯁꯛ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯅ ꯌꯩꯔꯕꯗ ꯑꯇꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯁꯩꯁꯛꯂꯤꯕꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯁꯩꯁꯛꯂꯤꯕꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯔꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯩꯁꯛ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯅ ꯌꯩꯔꯕꯗ ꯑꯇꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯁꯩꯁꯛꯂꯤꯕꯤꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯀꯧꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯣꯀꯤꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀꯨꯍꯨ ꯀꯨꯍꯨ ꯈꯣꯡꯕꯕꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯇꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯠꯄꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯆꯠꯄꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯇꯣꯟꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ
Dasumatina mahakpu karigidamak surunggi lekolda chattaba yadi haiduna ras abisek kahenkibano masi mahaki launam langni haibasidi khanglamme. Kudakta lanmi thaduna Dasumati konungda puraknaba yathang taurammi. Dasumatina konungda laklaga mahakpu ngakpiyu mahakna sel khara mikavana mantri makokna haiba induna honakiba thaurangni haidoraklamme. Wafamdu tavada sauraba ningthongna mantri makokpu sibagi serak lautoklamme. Loinena Dasumati busu ningthau siamba lalongda saruk yabagi damak maru koklaga sunuyang hang taiduna khongoi nakhi. Matamasida miyamna ningthaugi warepu thagat nakhi amadi Yuvaras Kiran Pratapu ningthau khubam sinakhiramme. Phunga Wari asidagi aikoina tamjagadabadi asauram pamba matam sangdana sel paiba pamba haiba asina punsibu lekha tahalli haiba wafam asini. Wari sinungai biragadi like tobiramu comment tobiramu amadi channel asida nauna sangbirakpo eragadi subscribe tobiramu.